Ke a o dumedisa mmuwe sontaheng sena se molemo. Ke re momamedi hohle mo ebang o mametse ditaba tsena o le hana teng, dumela. Ha re ntse re tswela pele ka ditaba tse mona tse le di tsebang le lona hore re hatela pele ka tsona, bashana beso ba qetetse ba kgutla Fanafana le Sawana tlo qetedisa kapa hona ho tswedisa pele ditaba tsa bona tse re neng re bua ka tsona programa ya bona ileng ya feta. Mme jwale ka hara ditaba tsena tsa bona ho bonahala ho na le ditaba tse re di utlwang hore ntse di etsahala ha ntse ba kena ba etswa ba leka ho fumantshwa kapa hona ho batla thuso, hobane Fanafana o qetella a so fihlelle boemo ba hore a ikutlwe a fodile kapa hona meya ena e se e mo etse. Jwale re lekane ho tseba ntho e le nngwe hore leeto la motho ya hlaselwang ke meya, jwalo ka ha Modimo a re entse ka mohau hore ba qetelle ba tlile kwano, ba keke ba fumana pheko hang latella ka mokgwa o e bang rona re labalabela ka teng, hobane lebaka le leholo le etsang hore ba be kwano o hobane Modimo o na le letho le a batlang hore bontsha lona, mme rona re tlameha ho hata butle hobane ke Modimo fela a tsebang hore na yena o re isa kae le bona. Ke Modimo fela ya tsebang hore na pheko ba tlo e fumana ka tsela mofuta o jwang. Ke la nna ka hlalosa wa bo 2011 kwana hore mokoto ha se moporofeta, mokoto ha se ngaka, mokoto ha se morapelli, mokoto ha phekole batho. Hoba morao tje batho ba bangata be ke bonang ba letsa le tshwana le dikelang ba na le ditsietsi tsa ho hlaselwa ke moya kapa ke meya ena. Mme nkeke ka re ho bona ha ke ngaka, ha ke moporofeta, ha ke morapelli jwalo ka ha ke tjho. Lebaka le be le teng le etsang hore ba ntetsetse hobane ba be ba tloha ba na le tumelo ya hore ha re ke ra bua le mokoto ho latella leeto la seng a le tsamaile, mohlomong a ka re fa tsela ya hore na re ka tswa jwang ka hara meleko ena ya meya e re kgathatsang. Mme ke a ba amohela hore re qoqe le bona. Ba bang ba rata hore ba tle jwalo ka Lesawana le Fanafana hore bona ditaba tsa bona ba batla di ye setjhabeng, hobane ba dumela hore ho na le bana ba Modimo ba ntseng ba kgathatsehile jwalo ka bona, empa ba ipatile ba sa rate ho tswella. Hobane ntho ya pele e re lokelang ho tseba ke hore ha o exposer kapa hona ho pepesa meya ye ya lefifi,
ke tsela eo o fumanang pholo ka yona. Kore it's a part of deliverance. Hobane the more you exposed, the more you get delivered ho tswa meyeng ena. Jwale ka leno ke dumela hore tsela ya ho fola ke tsela e tlatla ka nako e Modimo o tsebang hore na jwalo ka ha re kentse ka hara leeto o re isa kae. Jwale bana ba Modimo ha ba lakatsa ho thusa ka dithapelo, re tlameha ho lebala hore re dineo ka ntle ka mono ka bongata ba rona tse fapaneng. Le utlwile akere hore ho na le taba ya hore ba ile ba ya kerekeng ya moruti Mofokeng mme ba fumana seporofeto moo. Ha ona phoso ha batho ba ile kerekeng ba fumane seporofeto ka nna. Hobane ka moo re kopaneng ka teng ha re tsebane hore na mang o tswa kae, mang o ya kae. Empa re mona tenteng ya pokano hobane re tlo utlwa le ho mamela mokoto hore na mokoto o re Modimo mo romeng. Ha ngwana Modimo a ile kerekeng a rapelletswe, ebe seporofeto se a tsoa ho e mong wa barapelli moo. Akere rona re be re le siyo ebile ha re tsebe ditemana tse etsahalang moo. Re be re dumela fela hore haeba ho na le moporofeta, ke nnete o teng moporofeta wa porofeta. Empa ka lebaka la hobane re a tseba hore na Modimo o re tsamaisitse leeto lena ho tloha 2011 ho tla fihla moo, re ntse re kopana le ditemana tsena tsa baporofeta. Na moporofeta eo a neng a profeta fana o profeta ka moya wa Modimo kapa o profeta ka moya ofeng? Ke dikarolo tse re sa di tsebeng. Empa nke hana fela ke hore re tshwayane diphoso ka maeto a fapaneng e re nang le ona tseleng ena. E ka nna yaba ke nnete o profeta ka tsela a profetang ka yona ka meya esele e re sa e tsebeng, empa ha re na nnete, ha re tsebe bane re be re le siyo moo. Jwale fana o teng o tla re fa seripanyana fela ona leeto la hae o le tsamaile jwang. Jwale tla re tsebe hore re fete ditemaneng tsena. Empa ke rata tsela e Modimo a sebetsang ditaba tsa hae ka teng. Ha ntse ke mametse ha le ntse le tshwaela ka taba tsena tsa baporofeta jwalo. Ke kopane le documentary e rometsweng ke molatedi ka mona ya Mme Christina Nku ya St. John, hore na Mme Christina Nku o tsamaile ditemaneng difeng, wa fihla ditemaneng tsa Ntate Masango wa St. John. Ho na le le re le tsebang le ba bang ditemaneng tsa kereke ya St. John le dikarolo tse moruti Masango
a neng a le tsona ka hara St John. Empa le ha o le jwalo, ba ntse ba le teng balatedi ba dikereke tsena tse pedi, St John ya Moruti Masango le St John ya Mme Christina Nguni. Ho sena letho le phoso le bang ba le bona. Jwale ka hobane re le batho, ho na le dikarolo tse bang re di fihletse, re fetile ho tsona. Re tla nne re bue hore re tsebile se itseng ka Moruti Masango, re tsebile se itseng ka kereke ya St John. Ba kgutla hape hwa ba le molatedi e mong ya rometseng documentary e entsweng ya mahaheng, ho kenyelleditsweng le makgowa, e mme Mongakana bontsha hore le bona ba na le badimo ba bona, jwalo ka ha le bona se ke ba apesitse dipheka le dituku tse tala ka difapano tse kgubedu, jwalo jwalo. Jwale ke dipotso tse ngata-ngata tse re ipotsang tsona ha re tla dikarolong tsena tsa moya. Empa nnete ke hore ho na le dintho tse pateileng dikarolong tsena tsa dilekane, jwalo ka dikereke tse theuweng hodima dilekane. Ke rata fela hore ha mamoraunyana ha re qeta bua le Ntate Fanafana le Ntate Lesawana, ke tlo le bapalla program e teng e re ileng ra etsa ka Kgotjheletsaneng le Moruti Mmali le Mabotjho-botjho. Jwale program e ke tswa ke romellwa ke Ntate Dladla ka Pretoria ka mo. O nromelletse yona ka Labohlano hoseng. E le ha ntse ke hlophisa hore ke tlo tswella, nna ke ne ke tlo tswella ke re ke tlo tla ke bua ka ditemana tsena tsa meya hore na meya wa sereng a sereng. Yena ke ha a nromella program e rileng ra etsa le Mabotjho-botjho ke sa le Kgotjheletsaneng le Moruti Mmali. Jwale ka re wa tsaya Modimo ka nako nngwe ha re le ka mo ka platform kapa hona ka leboteng la lona ka mane la ditshwaelo, ho na le bana ba Modimo be Modimo a ba sebedisang ka tsela tsa hae o ka mamela le hore hopotsa ha tse ding tsa diketsahalo di etsahala hore se re ile ra nna ra feta dikarolong tse tjenana, ana le se le lebetse na. Hobane ke fumane e le ntho e mohlolo haholo e ke neng ke sa e lebella, hobane ke ne ntse ke hlopha hore ha e mo ho na le lerata ka mo ka diprofeto le mabaka ano a jwalo a hore Fanafana o ile o fumane diprofeto ha se reng ha se reng. Jwale ke na le mohopolo wa hore program eno e rileng ra ba le yona ka Kgotjheletsaneng tle ke bapale e le a repeat ditabeng tsena tsa rona tse tlatla di arabela ditaba tsa rona, kore program ena e tlatla ya arabela tse ding tsa ditaba tsena tse ntseng ro paelwa ke hlooho ka tsona hore na ba tla jwang wa profetua Fana ha o le jwang ha o le jwang. Empa e tlo leka ho bontsha hore ha se kaofela batho be re ke ra ba labelang ka label e le nngwe, hobane nnete ya ditaba kore motho ha ana le neo o na le neo, ene ha moya o motswela wa motswela a ka bua ditaba tsa di buang ho motho eo. Potso ke hore na ana motho yo jwalo ka ha na le moya wa ho profeta, jwalo ka ha se ke tjholo,
moya o mo tswelang ke wa dinehellwa kapa e fela e le moya wa Modimo na? Ke potso fela e re ke ra ipotsang yona. Mme qetelong ya letsatsi Modimo o tla re fa ho e le nnete hore moprofeta eo le haeba se moprofeta motho a ka nna a tswelwa ke moya wa ho bona dintho mothong e mong. Jwale rona re tla nka hore e fela e le moprofeta athe ke neo fela e nang le ho tswa ka nako ya yona. Jwalo ka nna ke bone dintho ha nako e fitla ya hore ke di bone. Jwale nna ke clear hore na ke eme kae, ke moya o feng ke tsamayang ka ona. Jwale haeba Modimo ka le leng la matsatsi le ka nkutlwa ke profeta motho mo nna ke ntse ke re ke a bua athe puo eo ya ka ke se profeta, le tla questiona le hao mokoto e se le moprofeta na? Moya wa Modimo ha o sebetsa mothong ke tsona dikarolo tsona tseo tsa boprofeta, hobane Modimo ke moya. Ha Modimo a sebetsa ka wena o tla o bontsha dipatueng tse sa bonweng ke batho ba bang. Jwale re hotse re tseba hore batho ba dikarolo tseo tse jwalo ke batho ba moya, ke ka ho re buang ka dikarolo tse. Fela ko re na ke moya o tswang kae, mme ke moya o feng e re profetang ka ona kapa e re bonang dikarolo tse batho ba leng tsona. Jwale ke kopa ho amohela bana beso mona re hateleng pele re ka ra kena programeng eno ya ka le mabotjho le moruti mmali. Ha ke le dumediseng bana beso. Dumela ntate Mkoto. Le a phela ntle le hantle le sa wana. Ntate Mkoto ntse ke hantle ntate Mkoto. Ke a bona a wa bita jale metsi a le kwa o tshwere hantle. Ntate Mkoto. O buang fana. Ba itokela ntate Mkoto. Re boetse re kopane mehlaneso. Ke a utlwa hore ka nnete le re le mpe le tlo qetedisa. Haeba le tla qetedisa ha o fele mo. Ya ha o fele. Ntho tsa lefatshe ntate Mkoto. Telele haholo. Telele ha o fele. Ha o ka re wa qetedisa o sa tla le fele. Ha re kene ditabeng, re wele ditabeng. Maloba ha ntse re bua mona re qetetse ho ntsona le dikarolo tse re ileng ra di siya morao, hobane karolo e ne le bohlokwa e ke neng ke ratile hore re fete ho yona ke karolo ena ya mmino wa hip hop. Okay. Jwale ke na le mohopolo fela hore mohlomong ke re tshware mane le mane hore na ha o tla kena mmino wa hip hop tshutshumetso e ne le efeng hore mane utlwa o so rata ho ka ba lenaneng la bo mrepa? Ho bapala ka mantswe ntate Mkoto. Ke qadile sekolong ne ke le motho a bonang bo di-poetry. Ke rata ho nna bo di-poetry sekolong. So ntho ya ho bina haholo e qadile mono ka di-poetry sekolong. Alright. Be se latella jwalo ke ya jwalo ke ba motho a memela mmino hape. Mme sena kaofela ha ke se etsa ha ke mong jwalo ke na le metswalle. Bana nona la choir ne ke kenela hape hana sekolong. So e tloile mono sekolong e le ntho ya ho bina vele. Sentse ke ba interested ho bina mmino wa hip hop. Ona le mong wa metswalle ya sekolong a bontsha o ka tshwanelwa ke hip hop kapa ona le motho a la o introduce ho yona hore ke batla karolo eno ona hore o qetelle o kgetha hip hop ka ditaba tse kaofela o no susumelletswa keng kapa hona le ntho e la o hapa? Jwalo ka ha ke tjho ntate Mkoto ke re ho bapala ka mantswe
bapala ka mantswe ke yona ntho e le horeng o qetela o kopana le batho ba bang ka yona ntho eno jwale. O na le lehlaso founung ya hao moo o ka re bapallang? Tjhe, hana jwale ka tshwara lehlaso ke itshebedisetsa tja rara ya founu. O tshwere Ona ho nyenyana ana ba bitsa Masotho founung madikotwana ka re ke alright. Empa o nona le yona gift eno ke neo le yona ke ya o repa. Hai, nna ka nako eno di-gift tsa ka ne di ngata haholo ntatemoholo. Alright, ha re neo e nngwe o nona le di-talent tse ngata. Ka re mohlomong ke nngwe ya di-talente tseo nona le tsona le ena ya ho bina. E la tsamaya jwang jwale taba ye ya taba ena ya hip hop e qetella re kopana bo sekolong hona le ntho tse re reng ke di-cypher. Thole le kopana le di-group tsa batho ba binang fela ya bina hana moo le a hlodisana. E ka ba ho hlodisana jwalo ka ho kenellana, hangata ba ibitswa ka go ke hodisa. A re ke ho kenellana, hangata ba ibitsa ka go hodisa ka sekgowa. Ka sekgowa ba re ke hodisa. DC. tsone tlo go hodisa ka di sa di kgomo. DC ke ena ya ho kenellana ena ntatemoholo. ya you re ka bana le ngangisano dipakeng, mohlomong o thola hore re disana ka bo diaparo mohlomong. ke bo Ka mohlomong ka o apere jwang, o na leng ha ona. E tloha e qala jwalo mme e creator beef ka hare. So beef ha e creator beef ka mokgwa wa hip hop e baka diqabang. E ba ntho e ka reng diqabang. mara lelwana ka mantswe hape le batla ka ho bina. Empa music ona wa lona e le music o nang le dithwako ka hare jwale jwang. E le nnete ntatemoholo. Alright. Empa haholo ha di ne ke sa batle hore ke tle ka taba tsa ho bina, ne ke batla tsena tsa bongaka tsena tsa tsela teng. No, a re atla ho tsona. A ke re hopola hore re laba le mme mona a nalla ka ngwana wa hae a la bontsha hore itse ha ile a lo etsetsa o matai di-beat a kgutla mono ke hatla a sa fapanetswe ke hlooho a hahlametswe ke meya e tserella ka yona. Ntatemoholo. Empa e se nkile enyele ya ntho ena a e ratang. Ntatemoholo. Jwale le ho wena mo ke a fuputsa Okay, hore na hantle ha o tla qala ntho e tlile jwang. Jwale e tle re ha re ya karolong tsane tsa hao tsa meya ena ya bongaka e o hlophang, be se re kopanye dotso. Meya ye ya bongaka e fitla o sontso o le motho le hip hop. Ntatemoholo. Jwale tle re tsebe ho bona hore na hona mane mo le etsang di-squabble tsa lona teng tse le lahlellana ka mantswe ano a seng hantle a dikgarapo kapa tsona di-dissing eno ka mokgwa e bolelwang. Ha hona ba tla se bana le meya ya ho overpower ba bang le ho ba possessa hore tle ba tsebe ho ba hlola kapa hona ho ba hapa. Hobane ha ntse le etsa ditlhodisano tseo along the line ho na le ba hapuang. Ka kutlwisiso ya ka le tsela e bileng ka etsa small research ka teng, o fumana ba bang ba ne ba le ka lehlakoreng la lesawana, se ba ba hapile bana ba ka lehlakoreng la fanafana, ha ba sa tsamaya le lesawana, se ba tsamaya le fanafana. Ntatemoholo. Se bile ba bontsha hore lesawana o fokola ha kae, ha da boiphitlelo ha kae, fanafana o lebehile bona bo itseng. Re ke dikarolo tse jwang. Ntatemoholo. Jwale ke lona lebaka le etsang hore ke batle fela seripanyana sa hore na la hape ya jwang felletse kae ka hip hop.
Hip hop ne ntse ke bina jwalo re tshwara ka di-cipher hanyane because ne ntse ke le sekolong mara itse se ke qeta sekolong ne ntse ke bapala le yona basketball ya ba white way ya ba ke tlohella taba tsa bo bina ka baka la hore ke la thola mosebetsi hape bo bina ne ke ba na le thahasello ka baka la hore bo dibiti o hloka tjhelete ya go ka reka biti mothong e mong o botlwedi o hloka producer ya go ka tlo kgona ho rekisa mmino ha o ka ba wa fihla boemong a nka ba ka fihla boemong bo cause ha ne ke tlo fihlela boemo bono e ne ba mathata a tjhelete jwale okay o go tla tlameha o reke producer kapa o reke tsona o dibiti so o hlotswe jwalo nna ke ile ka hloleha jwalo ha re hatele pele ke mona o tlile tsatsing lena o hopolo teng ka hloho o rata re tswele pele ka mabaka afe ne nka rata re tswele pele ka tsena tsa semoya ntatempo ho na le taba mona ha ke tsebe hona re qetele ka yona ena ya hore o itetse kerekeng o la fumana profito teng kapa hle re qale ka yona re e fete re ka qala ka yona ntatempo to ra e feta ka po ba qetela ka yona alright ha re qale ka yona okay hobaneng ke re qale ka yona ko hobane ba bana ba bangata ba modimo ka kwana ka leboteng la ditshwaelo ba bontsha hathatseha ka taba ya hore ye kereke ya moruti mme wa fumana seprofito ho ya ka wena ka re behela fela ona tsamaile jwang le jwang kapa seprofito se tswile ka tsela jwang ntate moruti o nkopile hore ke tle ke tlo ema ka pele ntse ke ema ka pele ho ba le mme a emang ka lehlakoreng a fihla ema ka pelaka a kopa ho ntshwara fela matsoho itse a keta ho kopa ho ntshwara matsoho a ba mpotoloha a tla ka moraka a fihla ntshwara fela ka mokokotlong so o na ntsa ntshwara mmeleng wa ka ntsa le nyoloha jwalo ka mokokotlo ntate moruti a ntsa bua le ntate moruti a nrapella tsa nketa ho rapella mme kha a dumela itse mme a dumela a ba sa ntshwara he a mpolella rona ke ne ke etse selekane ha mfata ba tsa ka njutsa rona ne ke selekane mistekane seno se neng ke se etsa e ka re ne ke se etswa ke phatsu a ba sa mpolella he hore ka mona ka mantshwereng ka teng ka morao ke na le dinwa tse pedi tsena tsa dibuang ka morao hana ntshwere so mme ke hloka dithapelo tse matla okay hore ntho tsena na di ba teng jwalo ka baka la selekane seo se neng ke se etse ha ne ke phatsuwa ho tjhong selekane seo sa ka seo ne ke se etse ka madi e leng ditaba tse neng re bua ka tsona ho hane ha le teng ntate okay kore ka mantswe a mang ona a thatiella le ho tiisa ma ditaba tseo tse re buileng ka tsona ba wile a mpotsa hape hore na before selekane senana sa bongaka hobaneng o itse ho nna ha ntsa profeta a re o bona ke kentse lenyetse ho a re o mpona ke kentse le difaha tse ngata hampe a ba rena bana ba kereke ke mo profeta hape ha re wena jale ha o ntso o jwetswa ditaba tse ba ne ba o lokolla hore o tse kapa ona ho dumellana kapa le ho hanana tse ding o mbutsitse na rena ebe ne ke tseba hore ne ntse ke le moprofetana ka re hobane tse ding tsa diketsahalo tsa teng di ne di etsahala ke sa le monyana mara ha hana jwale tjena ha ke sa di bona tse ding tsa teng jale hobane wena profeta ona le motho a kileng peleng a re o profeta
Hona le motho a kileng a tjho jwalo ke sa le ngwana ne ke sa tsamaya kerekena ya ntho ya St John. St John ena ya Mmemang ya Masango. Ya Ntate Masango. Ya Ntate Masango. Ya Mme Ana le Ntate Masango. Ke St John. Ke ile ba le mme ka mono ka hare a kileng a njwetsa ga ntse ke ya ke hola ke tlo ba moprofeta. Hantle ke motho wa neo. Taba tsena o di fumana o le Bethlehem. Taba tsena ne ke di jwetswe gale. Mhlane ne ke sa le Bethlehem. Ne ke sa le qwaqwa ka nako. No la qwaqwa ka nako. Ne ke santsane ke balla qwaqwa. O ile St John ya qwaqwa. Ke ile St John eo ya qwaqwa. E leng hore moprofeta o na o profeta ditaba tseo di tsebang tle le tsena tse neng re se re buile ka tsona hobane rona re ka ba ra fitla teng manentse. Hore yana o profeta taba tse le horeng ke a di tseba tsona. Empa ke re ha se tse re ileng ra bua ka tsona programmeng ya rona ya pele. Tjhe, ha se tsona tse re ileng ra bua ka tsona programmeng. E leng hore o na o profeta dintho tse teng. Empa se profetong seno o ka reng wena ka mona wa hao o latella ditshwaelo tso di mamela ke a kgola ditshwaelo tsona ntse ke di mamela Ntate Mokotlo tse ha o so bapisa ditshwaelo tse buehang ka moo ka leboteng la Change Radio le tsela e wena o amohetsweng ka yona mane o ka reng ha o so bapisa ntho e ke ipotsang fela ke rona motho ha ka re kapo motho ha ka tla ho nna a ba go nna ana wa profeta ke tlo ipotsa pele hore na o sebedisa seprofeto sa hao na ka mokgo jwang o na le di-voice tse buang le wena jwalo ka nna tje kapo o na le badimo be le hore mohlomong ba ya tla ba o sebele kapo seprofeto sa o se itlela fela tje jwalo ka monahano o la mo botsa profeta ha nka ba ka mo botsa hobane nna tseleng ya ka ena ne ke tsamaya before ya bonkgono ya badimo ne ke na le seprofeto se le hore se itlela fela ka hloho mme ha ke shebile motho fela ka re ke bona mathata a hae ne ke kgona hore nka o fetsa mathata a hae ke ntle le ho sebela before ke tlo hukwa hore nka sebelwa ka morao hobane ena ya ho sebelwa e tlile ka morao e hlakile ke a kgola le motwa lapeng ha ke batle re ntshe madi hobane ha ke mametse taba tsa hao ha ona bothata wena ka taba ya hore bothata ba ka go re fela neo ya hae o e thotse ka mokgo jwang ene seprofeto sa se tswa jwang a kere jwale dipotso tseo ke dumela hore ha o ne ba o nona le kgwao kapa dipotso tseo di botsa hobane o so utlwa bamamedi ba lla ka taba ya seprofeto kapa o nontso na le tsona wena ne ntse ke na le tsona hantle hobane Ntate Mokotlo nna ne ke itukiseditse hore nka kopana le Ntate Mofokeng ho bileng ke ile ka fasta mshone ke fastile like 8 days ke sa je ke tswetsa hore Ntate ona ke kopana le ena o tlameha ho bena le diphethoho tse tla etsahala ha ke rapela le yena fela o la o rapela fela o la ngrapela hobane nna ho ya ka nna e tsela e ke boneng mohau wa Modimo ka teng rona re le batho ka ba le mehopolo ka tsela tse fapaneng empa qetelong ya letsatsi Modimo ke yena a tsebang na mehopolo ya rona o tla e phethahatsa eng ka nako ke Modimo fela a tsebang ke Modimo fela ya tsebang hobane le ha o ne le tloa Bethlehem sawa le fitile le bua mona la re le ngwena hore nna ha nka kopana le Ntate Mokotlo mathata ka fedile ke manjwa Ntate Mokotlo wa e bona hore na tumelo e tsamaya ka tsela jwang empa qetelong ya letsatsi ha ke mohalaledi yeo yo ka reng ha o ka tshwara kgolo ya kobo ya hae ka nnete phallo ya madi e tla ema jwalo ka nne e lwanana le phallo ya madi o latela Bibele ka mokgwa e buang 2
tumelo ke yona e o sututsang, mme ha o so fihlile jwalo ka ha le fihlile mona, ho na le hong ho tloang ho nontso o imetse wa imoloha hore bonyane ke fihlile. Ha ke fihlile tjena ke tshepa hore ka mora hore ke bohle ho na le diphethoho tse ke tla di bona. Ntate Mokotlo, baneng hangata tumelo ya hao e ka o lematsa ka seo o se buang. Ke se ka tlo latellisisa ka mora o thole hore o no se bue kgale, mara se le ka mora nako o se bue seng kapo ka mora matsatsi kapo ka mora dikgwedi. Ebe le khona se o latellang. Okay. Jwale ha o so o profitue le kwetse karolo eo ka tsela jwang le moruti Mofokeng? Ne re kwetse karolo eno ka hore no re tla boya re kopana na le ena mohaleng hore na a tla utlwe ka nna hore na ebe ke tsamaile ka mokgwa jwang kapo bosibu ba ka bibile jwang ho latella letsatsi le hlahlamang. Bona ke robetse jwang ebe diphethoho di bile teng. Le ile ba bua ka mora re ile ra bua ka WhatsApp, ke ile ka senda voice note ke sa tsebeng ha eba neng o la kopana le yona e thola. Empa ho la ba jwang ka mora hore o tle moruti Mofokeng? Ha nka ba ka thola diphethoho le letho, ho ntso tshwana fela, empa ho na le memong a ileng a kwala thapelo hana a ntse re le kerekeng moo. Ona itse le ena mme ono ke moprofeta, mme ono ke ena a bala Bibele. Eno hana rapela ho na le moya o ileng wa nyoloha ho nna maotong. Nako ena mmino a rapela o utlwa ka tsela e jwang? Moya ona ke utlwile le moya o futhumetseng ho feta ona e ke dulang ke utlwa o batang. Wa nyoloha wa fella ka moya wena o nyolile ka maoto ha ntse ke mo mametse, mara itse a sa tlohella ho rapela ya be le go felella fela moya ona. Ka be ke jutsa le sa bona ke re mohlomong ha re ka etela hape bekeng e tlang, ke batlang ke tlo rapela le bona ba profita ba kereke, mohlomong re le ba raro skane ke bonne ba le ba raro. Ke re ntse le ditabatabelo tsa hao, ntse ditabatabelo tsa ka, ke nahana mohlomong ho ka bana le se etsahalang kapo mohlomong ka kgona ho hlola moya ona o dulang o ntshukulisa ka matsatsi. Empa bano o molatedi le wena ka mona ka leboteng a Change Radio. Dipuo tse buehang ke balatedi ka mono kapa dillo tse ballang ka tsona ka taba ye ya seprofeto, wena maikutlo a wa o fa? Nna maikutlo a ka Ntate Mokotlo a mfa hore tsena kaofela tsa boprofeta bo entse le phoso. Ba profeta e ntse le modimo. Ke re tsena tsa boprofeta tsena nna ke bona e le phoso e kgolo haholo. Bane ke tsena ke tsebile bongaka ka baka la bona boprofeta bona hore boprofeta bona na ke ka meya ya badimo. E leng hore ha o dumele hore ba profeta kapa mme moprofeta na o profeta kerekeng ya moruti Mofokeng tsamaiswa ke moya o halalelang. Ha ke dumele Ntate Mokotlo, ke nahana motho a ka tsamaiswang ke moya o halalelang ke motho a ka iphelelang fela just ka mang le mang mara normal. Empa ha ke batlo o ferekanywe ke balatedi, ke batla ntho e ka hare ho wena. Ke ka ho ke neng ko botsa ke re hana o profeta o profitile ka tsela jwang, mme o bontshitse hore o profitile ka ditaba tsa bo St John. Ka nako yana o profeta o utlwa e le moya wa modimo kapa o ntse o na la kgwao? Ke utlwile le moya o different ho na le wa ka, hobane nna wa ka e ne ke o sebedisa e ne le wa bongaka, so ne ke sa nahane hore no motho a ka profetang a ka profeta ntle le moya wa bongaka. Kore ho ya ka wena o nahana hore batho ba profetang bo ke ba sebedisang meya e ya badimo? Ha ile hantle Ntate Mokotlo. Hanya Ntate Mokotlo, hona le voice e la bua le yena fana kerekeng. So
Ntate moruti ha na ntsang rapella voice ile ya bua le mme ha na ntsa ntshona ntsa tshwere ka morao ke re ka mokokotlong voice ile ya bua fela ya re le yena motho a ntseng a tshwere ka morao ntse ile mo a lelo empa fela a ipateleditse ka kereke. Voice ena ke voice e ntse e tlwaetse ho tshwenya kapa e ne le engwe different. E ntse le yona voice e tlwaetseng ho tshwenya. Mo ilapeng re a utlwa empa he ke batla ke bana le pherekano fela hobane ha nkebe ke rate hore ke iphumane re tshwere ditaba tse batlang di le hole ditaba tse ke le mona ka tsona hobane jwale re tlo tswa sporong re nke line e nngwe lo entertainer kapa hona ho lata ditaba tse kamane ho lokile fela ke tshwarelo ke na le mohopolo wa hore ke tla bua le moruti Mofokeng hobane jwale ke hlile ke tshwarehile haholo re ya dikgethong ya bona le lona hore nako ke ntho e siyo ananetse fela taba ena ya hore le batlile hore le tle re tswelle jwalo ka ha ke etsa program e Sontaha se seng le se seng ke utlwa hore na re bua jwang ke Mofokeng hlomong le yena mme moprofeta hobane batho bohle ba kerekang kereke ya moruti Mofokeng ke na le tumelo ya hore ke batho ba ntseng re tsamaya le bona ba re latelang jwalo ka ha moetapele wa bona e le e mong wa karolo ya rona ya di-Change Radio. Ho le nnete ko hore taba ena ya meya re a tlameha hore re shebe hobane ke yona e tshwentseng meya e hlophile batho ba bangata haholo ka ntle ka mona. Jwale ha ke tlo iphapanyetsa yona haeba e thusitse ata le teng ka mona haholo jwalo ka ha le wena o re fa ditaba tsena tso re fang tsona hore voice ena itse ke mong wa lona jwale wena le sawana Ntate Mokoto o jwetsa taba tsa voice le tse le hona kerekeng a se re tswile ka kerekeng mara le hana kapa ne se le haya se re le thona le ka toropong sa go reka dijo mara re khutlela hae ile ba njwetsa gore mona mme na rapela ka nka rapela le mmeno o na le ntho ke fitse yeno yemo bala ya re voice na yeno aneng a morapella ana mo profeta seng WhatsApp ane fana ona le bonto tse di Ntate Mokoto tse tsa dilebalang wa bona tse di nna ke na le di so ga la qetelletsa sa ngotse di o sa o di nota fatshe le bo ke ntho tse ngata Ntate Mokoto di ngata ntho tse etsahalang ka ntle ka mona tse etsahalang ka wena le tse etsahalang ka taholo ke qetella ke di ngola bofatsi tse dingwe ke ska tlo di lebala ho ba tsona di voice tsena di qeta di lebatsa di a fitla di lebatsa ha ntle ke ntho ka reng di sebetsa mmele wa ka re di dutse hana mmeleng wa ka e tle tsona di phela le wena a ila Ntate Mokoto ba ne di jwetse hore tsona di ke setheo ho loki okay jwale di voice tse ha di bui ka moruti Mofokeng di buile ka moruti Mofokeng di re di buile fela ka nako ile gore moruti o nang rapella dire ditse fela moruti hana matla hore a ka ba thola a yeno yona he kaofela matemona a e bua amen ha o apele o motho e mo le mo a ke tsebe nkare ba batla re ba sehlopha rapele o kile wa bona if ibang o be wa matsoho o rapelwe ene ha bohloko hampe ka ska ha o no njwetse tsatsing ka nela
ana rapela o tla tshwarela ha ke tla re o tle mohlomong tla kgona ho rapela re hlole ntho ena re le babedi tla re mana dikebe tsa tswa unless a thola batho ba bangata rapela ke nnete ene yona ke nnete jwalo. alright ha o nahana hore ke yona pheko eo ya ntate Mokotlo ke nahana ke yona pheko kore ba di a warabela hore re tla tswa mona re ntshwa ke segagata sa batho mona ka dithapelo hobane ntate Mokotlo ka nako ne ntse ke fasta ke itse ho nna ho setse hanyane ba nako e kgolo le nyane ne ntse ke gatela tsa ga fela ho nna ho setse nako e nyane so tla thola rona ke ho re ntsha ka mogoswa ha re kwale karolo eno mo ilapeng thapedi ya ka ke ya hore re tseba mandate e modimo a re fileng ona nna le lona mandate kore re sokolle bana ba modimo ba tahleho re ba fumantshe pholoso ke ona mandate ha re na ona mandate wa ho supa ba bang ka menwana tla fela le matemonana mararo ke ha re na ona mandate re nang le ona wa hore re sokole bana ba bang ba modimo ba tahleho bana rena ka dikereke mme dikereke ke batho ba dikereka kereke e eme ka batho ba kereka ha re bue ka moao o emeng ka mono re bua ka moetapele le botho la hae ke yona kereke eo mme haeba modimo o sa re fetisa ditemaneng tse baka le teng ho na le lebaka fana sa wa ke a dumela totoko taba ya hore be le kerekeng ya moruti mo lebaka le teng le modimo a batlang ho re supetsa lona empa ha re se ke ra supanang ka menwana ra supa ba bang haholo bana re bua ka motho e re sa motsebeng a ke tsebela moruti Mofokeng ka nama ka mahlo boholo ba balatedi ka mona ka leboteng ha ba mo tseba fela ha ba mo utlwa ha tshwaela jwale re tla hatela pele ke bue le moruti Mofokeng ka morao hoba a utlwe programe ena ya bofana ke tla bua le maikutlo a hae ka yona hore na maikutlo a hae ke a feng o kgotsofetse fana ke kgotsofetse tatpo a re hatele pele he jwale karolong tse tsameya hobane ke a utlwa hore meya ntse eme ya o tshwenya o etsahala ntate Mokotlo e tla ba di-attack tseno tsa teng fela tsa bosiku tsa ntse o fumana di-attack ntse ke fumana di-attack ka baka la hore a ke re jwale di-attack eno tjena se ke di thola ka baka la hore meya ena e batla jwalo hore ke le khumama hoba ke le ka ya rwaka la wa rwaka meya ena ke ile ka bla ka meya ena ho tloha ne ntse ke le Bethlehem ke dula ho jwale e batla o etse e batla hore ke le khumama kope tshwarelo ka ntho tsohle mohlomong tse neng ke di bue tse mpe le ho balwa ka mohlomong hobane ha o ikgumamela o wa e amohela ko dumela ene hape ntho e ke tsebang se ka ha o tshontate Mokgotlo ho khumama hwaka ntse le o amohela hape se lekane hape once fela kopa tshwarelo ho motho so mo shipa hape hobane le ntse batho jwalo le go monyaka hore go mama o kopa tshwarelo fela jwale meya ye hobane se re buile lebakanyana le batlang le ba le telele ha o so bui ka nna ho yona kapa yona ha e so buile tho ka nna ho ntse tsho jwalo fela hore a batla mo bona ntate Mokotlo hore na o na le matla a makae
haebaneng le yena a ka re theola hodima hao. Ka ba ka tse e tjho jwale e re batla ho bona matla. Ntate Mokoto, kore ntho kgolo ke matla. Ntate Mokoto, mea ena ha e batle ho kgutlela morao e sa tshwara Max. Ya ka nna le ke bona teng. Tshwantse at least ba kgutlela morao na le ntho e ba e fupereng. Ida ba winne kapa ba o bolaile kapa ba bolaile. La ba hore ba tla kgutlela morao fela. Ha o kgutlele fela morao. Jwale ba re batla ho bona Mokoto ena hona o na le matla makae. Tumelo ya hao mona hantle ho batluwa tsebo, batluwa le ona matla. Tumelo ya hao yo fanga. Hai Ntate Mokoto, tumelo wa ka hai ska ha ntse ke mamela di-program nna ntse ke tjho ke re mohlomong matla teng o tla nthapella ke be hantle. Wena o batla thapela mohlomong di tla theoha, ke batla ho di theola ke re se di njwetsitse le tsona gore di mpalame re ke se theohe ha bonolo. Jwale di a o jwetsa gore di batla sekgagata sa batho kereke kaofela phuthego kaofela yo rapelle. Ba gona Ntate Mokoto a ne go la go shebeletse di-video tsa hao a nna ke na le believe ha o ka rapella ntho ta ba nka cause ke lona tjena ke a utlwa nka ba plao gore ke fellwa ke boltswalo a ke dule ke dula ke na le ntswalo ke tshuile ke nana bo ntse tsa batani tsa di biteng ntse tsa ke ai se gore hanka kena ka ja ka ga ja ka utlwa le moya o halelelang ke tjho. Tumelo ya hao wena ko hanka ka rapela wena o tla ba le diphethoho. Ntate Mokoto ka ska ha le ntho tsena ntse di jwe tsa fano nna ke na le tsona ntho tseno se hona le bontho tse ding tsena lo bo etsala ho nna mme ke nga ba mbotse keng ke mo nana le ntho ka reng ya tsamaya ka mpaka ka e bata. Jwale wena o reng ka taba e le sa bana e hobane ntho e batang ke nngwe ke yona fela e batang. Ha ona eo Ntate Mokoto, jwale ha ona eo itsa ile ena mo tsamaya ka morao se profeto se itse ona le dinwa ka morao wena o so experience karolo tse se ke tswa di-experience ene se ke tswa mo bolella tse ding tsa teng ke le ngore se profeto sana so sumaneng kwana ntle le hore dintho tsena di itse ke mong wa rona le yena mo profeta o na o profeta di nnete yena na profeta di nnete. Alright, loki nna ke emetse nako le motsotso ko ra qoqoto. Okay, ke emetse nako le motsotso ha ke itaole ka hara leeto lena ke le tsamaya. Ntate Mokoto, le ha le ke latla le na le mehopolo ya hore wa feme o tla fihla re rapella o tla fihla etsang ha se ntho tse tla etsang Ntate Mokoto ke mamelang ke ntseng ka hara leeto hona o re ntsatsing lena. Ntate Mokoto, jwale kore lona le dule re ntse re bua le lona thapelo re our daily bread. Ke sejo sa rona sa letsatsi le tjhabane le dikelang. Tabe kgolo ke ao re dule re ntse re bua jwalo ka ha re ntse re bua le skela fela pele ka hore nne a le mpatla ha le fumana ke re le a bona maemo a teng ana jwale ke a fe o tlo fela di 29 ke kgwedi e tlang re bala kgwedi le beke tse pedi re a feta dikgethong nako e tla kgutlela setlwaeding. Jwale re tlo pheha taba ena ya lona ena hobane nna ke fuwe dihlooho tsa moya o lwantsha meya ena. Jwale ha ke fuwe dihlooho ha ke itaole ka dihlomo tseno hobane ha ke a rongwa wa rapella batho ke rongwe wa pepesa le ho senola meya ena. Ba utlwa taba ka moeteng. Jwale ha ntse le bona ho ntso na le batho ba re nna Ntate Mokoto o nthusitse ka tsela ena le yane
kapa ntate mokoto o entse e be se ntate mokoto, e be le moya o halalelang ka tumelo wena o nang le jwale ka nako nngwe ba bang ha ba fitlile mona o bua fela e be re a bua jwalo ka ke hlalositse hore ke karolo ye nngwe ya deliverance ya hore jwale ebe wa imulwa wa hlabolwa hobane o sontshitse sena se seneng se o kgathatsa ebe ko fola ha hao. Jwale wena ha o ya ka ntle o tla re hey ntate mokoto ba fela ke kopane le ena ke bue le ena ya ba thotsane di tsamaile wa etsahala wa itla ona e jwatsa empa ke sa o beama ha ke a fuwa le matla o bea batho matso ntso utlwake ntate mokoto ha hona le ka mohla mo kileng ka utlwa moya o halalelang hore bea motho enwa matso hona le ntho hore ntate mokoto o ko rapele mohlomong o ko kope modimo a ka ipontshahatsa re ke re ho wena motho ye mong le mong ya tlang a na le mathata ha ke mo tlohele fela lekunutung la ka ke itse ke motho le thapelo ya maikutlo lekunutung la ka motho ye mong le mong le a ka founang a re ntate mokoto ke kopa o mpe dithapelo ke a mo beha empa ke sekgutlwaneng sa ka se kgethehileng mo ke le behang kaofela ha lona kore dintho tsena tseo di bonang di etsahala kapa tse teng kapa tsela ena le bonang ke le ka yona ke ka modimo fela le moya ona o halalelang e ke tshepetseng ho bona jwalo ka ha ke dumetse ho Kriste ha ke na qeaqeo ya hore tsohle tse ke di kopang ke tsa phethahala ya phethahala empa fela le taba ya nako hobane motho a nama le madi tla bore ha o kopa ntate ke kopa sena le sena ntatao a o etsetse ka o panya jwale tumelo mona ha o jwalo hobane o sotleile nako e telele a kere ke meya ntate mokoto jwale ha o kene ka hara leeto la moya o halalelang o lo paka hosane o paka hore ha ke tla fola kapa meya ena ha e tla ntwela ke tsamaile dikarolo tsena le tsena le tsena ho kenyelletsa le tsona karolo tsa ho fitla ho moruti Mofokeng jwalo o bana le pale o tla e beha o bontsha hore tsela ena re tsamayang ha se tsela e bobebe e motho tla reng ha qala o na le mathata batla hore ha o rapellwa mane jwalo ka dikerekeng tsona tsena tse sebedisang meya ya matimola motho ya moo nono a tshwere thupa motho a rapellwa hang tshwarelo thupa ya nkuwa sebile a tsamaya ha tswa o sane le ko wa bona jwale mona leetong la rona re fumana pholoso re fola e ba ntho ya moshwella e se ntho e tlatla yo kgutlela hape ya ka utlwana jwale ditabeng tse tsa hao tsa bongaka o no rata hore o ka bua le balatedi le bamamedi ba buila teng mono o lakatsa ho ba fa ne ke lakatsa ba jwetsa fela go no tsela bongaka nna ne ntse ke bona tsela bongaka a se yona tsela ya bongaka ha ya loka motho ka tsela bongaka o ntse o itiela lefifing empa ko sa tsebe le haeba neng o na le bana ba morena ba modimo ka ntle ka moo ke ba tsuwe boroko mo ba teng hobane ena tsela yona ha ya loka ba batlisise hantle hore na haeba neng bana
ba na le ho kgolwa hore na tsela ena ke yona e lokileng ke ya bodumedi, mohlomong e tla ba isa molokong wa Modimo. Ba ka botsa le ho bona badimo ba bona, ba utlwe ana ho bua kae ka tsela e ya bona ya bongaka kapo ya prophet. Badimo ba manganga tsela e ke tsamaileng le batho ba badimo ba manganga ha ba arabele. Mathata a fihla hana mono, ke ka hoo ke tjhong le nna ntate hore qetellong o tlo bona le wena hore tsela ena ke o diela lefifing, baka la hore badimo ba bana ke so arabe. Ha re keneng lenanehong lena, ha ke sa hopola ona ka selemo sefe, ya kgola bo ma 2019 ke re utlwa hore na Ruti Mali ha ntse ke mo hloma dipotso, o qetelletse re fihla kae ka ditaba tsena. Le tla imamella le lona le utlwa hore na qetella re fihla kae ka ditaba